สวัสดีค่ะ Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, สวัสดีค่ะ Chehˇ sha chehˇ-oˬ laˇ. Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, chehˇ sha chehˇ-oˬ laˇ. Teˇ g'aˇ le le, chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le. Mawˬ a cehˇ gu baˬ shaˍ ve k'oˆ taˍ jaˇ. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le. Aˬ htoꞈ ma ข้อจำกัด cawˬ ve naˍ le, a shaꞈ teˇ chi hk'awꞈ tiˉ maˇ chehˇ-oˬ le. TikTok chi kaꞈ, yaꞈ piˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ aˬ ma ข้อจำกัด cawˬ kaꞈ, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, chaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. TikTok paˇ-oˬ ve Laˇ hu yaˇ maˇ k'oˆ le, haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ leh le Laˇ hu Voice Thailand hpawˇ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, chaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-oˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-oˬ laˇ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-oˬ laˇ. Teˇ g'aˇ le le, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ piˇ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ share le, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ share, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ laˇ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ hto laˇ mehˍ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon te leh awˬ kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ a ciˉ k'awꞈ hto laˇ. Kaˇ daꞈ chehˇ-aw laˇ, TikTok paˇ-oˬ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ. Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaˇ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ ve Laˇ hu yaˇ kaˇ daꞈ chehˇ-aw laˇ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o awˬ bon te leh, teˇ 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 le a ciˉ bvuhꞈ taˍ laˇ mehˍ kaˇ maˇ kaˇ kaꞈ. Laˇ hu Voice Thailand hpawˇ kaˇ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. โทรศัพท์ taˇ laˬ laˇ sheˍ. Maˇ haꞈ g'aˇ heˆ mehˍ, โทรศัพท์ awˬ bon te leh a ciˉ taˇ laˬ laˇ sheˍ. Eˬ, kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ce le awˬ viˉ paˍ caˍ lawˇ kaꞈ, นัทพงศ์ k'oˆ leh suhˉ ve mawꞈ nehˉ suhˍ ve ehˉ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Laˇ huˍ teˇ g'aˇ k'oˆ leh haˉ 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 ce ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ce mehˍ. Laˇ huˍ nyiˇ paˍ k'oˆ leh teˇ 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 kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw ce. Iˉ hk'aˇ hpo kaꞈ le kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw ce. Naˍ miˇ sehˉ mawꞈ nehˉ suhˍ ve ehˉ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Naˍ miˇ sehˉ le mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ lawˇ hpaw chehˇ ve g'a mawˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ kuiˬ awˬ ti law k'o a ciˉ ha lehˬ kuiˬ cawˬ mehˍ a ma te le k'oˆ k'o gawˬ lehˬ g'a chehˇ-aw nehˉ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ kuiˬ awˬ ti law k'o lehˬ haw ve le shaˉ g'awˬ leh kaꞈ maˇ hawˆ e la yoˬ mehˍ, haw jaˇ tsuhˆ jaˇ leuˉ a. Cawˬ hk'awꞈ hk'e taw taw chaw aˉ mawˬ jawˇ le hk'e taw taw haw ve tsuhˆ ve htaꞈ maˇ peuˬ heꞈ ceˇ mehˍ. Haw ve chi awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon hehˉ taˇ dawˇ mehˍ le, maˇ peuˬ heꞈ ceˇ mehˍ. Haw jaˇ tuˬ heꞈ ceˇ. Ca dawˇ kaꞈ a taw le. Hpu baꞈ cawˬ tuˉ k'o hpehꞈ k'oˆ ma le, hpaw tehꞈ k'o. Yaꞈ hk'aˇ ha pa peuˬ laˇ k'o lehˬ, hk'a dehꞈ yoˬ naˉ. Ha pa peuˬ laˇ k'o. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, chaw paˉ oˇ paˉ-oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. Teˇ hpaˍ law k'o, awˬ caˇ hpehˇ leh awˬ hkehˇ g'awˆ tsuhˇ chehˇ naˍ le. Teˇ hpaˍ law k'o, awˬ caˇ hpehˇ gehˇ heꞈ leh awˬ, mvuhˇ haw hpuiˇ tuˬ hpaˇ lo hpuiˇ a leh laˬ caˉ tehꞈ leh naˍ uˉ te daꞈ chehˇ naˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chaw paˉ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le, Lahu Voice Thailand hpawˇ nyi paˍ nawˉ hpaˇ do k'oˆ leh, kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ, g'a ga chehˇ a laˇ shaˍ ceˇ awˬ bon jaˇ, g'a ga chehˇ laˇ ve kaꞈ. Awˬ viˉ paˍ Caˬ Heh le, Polly Mini One kaꞈ suhˉ ve mawꞈ nehˉ suhˍ ve ehˉ leh, Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ leh, laꞈ sheh awˬ ha feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Sehˆ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui sehˆ hpawˇ teˇ geh piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Shaˍ piˇ k'o shaˍ maˇ la ve ceˇ mehˍ. Shaˍ tuˬ leh shaˍ niˉ oˇ ve law k'o mehˍ la ve ceˇ. Cawˬ ve maˇ maˇ la ve ceˇ, teˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ, teˇ pawˆ cawˬ ve chi kaꞈ k'awꞈ mehˍ la ve ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Sehˆ ha hiˉ chi g'aˇ le, Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ, Lahu Voice Thailand hpawˇ teˇ ha hiˉ chi awˇ g'aˇ, TikTok hpawˇ teˇ chi awˇ g'aˇ taˆ la-oˬ lawˬ. Awˬ bon jaˇ le, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ mehˍ. Hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ chehˇ ve, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chehˇ a leh na chehˇ ve, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shu geh awˬ maˇ haw le. Hk'aˬ hpawˇ maˇ haw le, maˇ haw kuiˬ awˬ ti cawˬ heꞈ le naˍ. Gawˬ-ehˍ ve awˬ ti cawˬ heꞈ le naˍ, cawˬ mehˍ le, ehˉ hpawˇ-a ve le. Gawˬ-ehˍ ve awˬ ti lehˬ ehˉ hpawˇ-a ve. Ehˉ hpawˇ k'o gawˬ-ehˍ k'ai mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ le, chaw paˉ oˇ paˉ-oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaꞈ teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ. Awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ g'a ga กดแชร์ laˇ mehˍ le, pehˬ piˇ-a laˇ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve, yonˍ ve hk'aw na yuˬ leh, kanˉ te ve chaw hui htaꞈ G'uiˬsha g'a mawˬ htaˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ hkawˇ kaꞈ k'a shaˍ le, liꞈ hkawˇ k'a law-a ve mehˍ nawˬ hui-a. Liꞈ hkawˇ k'a leh law-a ve mehˍ. Liꞈ hkawˇ k'a leh law-a ve mehˍ. Liꞈ hkawˇ k'a leh nawˬ hui htaꞈ law chehˇ ve mehˍ. Laˇ hu yaˇ htaꞈ law chehˇ ve mehˍ. Laˇ hu yaˇ htaꞈ law chehˇ ve mehˍ. Chi teˇ hkui awˇ ha k'awˇ chi nyiˇ g'aˇ taˆ la-oˬ lawˬ le, Lahu Voice Thailand hpawˇ. Lahu Voice Thailand hpawˇ nyiˇ ha teˇ chi awˇ g'aˇ, Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ awˇ ha k'awˇ chi hkawꞈ g'aˇ taˆ la-oˬ lawˬ mehˍ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Laꞈ naw peuˬ ehˉ teˇ maˬ le le, nyi ma suhˍ ehˉ teˇ maˬ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Mehˆ g'uiˬ awˬ taˇ piˇ laˇ. Mehˆ g'uiˬ awˬ taˇ piˇ laˇ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ maˇ hawˍ gaˇ. Awˬ hkeh taˉ yoˬ le, naˍ riˍ awˬ yanˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw, naˍ riˍ awˬ yanˇ lehˬ chaw yaˇ htaꞈ maˇ law laˇ mehˍ le. Hk'e k'o naˍ riˍ awˬ yanˇ htaꞈ neˉ hui g'a hiˉ yuˬ ve yoˬ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'a miˇ la leh awˬ, choˬ paˉ uˉ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ, choˬ paˉ uˉ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh g'a kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ g'uiˬ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ tcuhˇ tcuhˇ ehˍ shehˆ hpawˇ teˇ geh g'a kaˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ tiˉ tawꞈ hpawˇ yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ taˆ la leh, a tcuhˇ report a laˇ mehˍ le tiˉ tawꞈ paˇ awˬ kaꞈ, peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ, shehˆ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le shehˆ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˇ tcuhˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hk'a hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, oˇ hpawˇ loꞈ la leh teˇ geh hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ daꞈ jaˇ ve choˬ paˉ uˉ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ. Choˬ paˉ oˇ ve awˬ lawn kaꞈ uˉ paˉ oˇ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ le. Uˉ paˉ oˇ ve awˬ lawn kaꞈ le choˬ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ taˍ ve laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn peu ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai gaˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ lawn peu teˇ taw awˬ hk'aw lo teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, haw tehˬ haw na yoˬ. Haw tsuhˆ jaˇ ve saˉ kaꞈ leh la yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ k'oˆ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ, shaˍ teˇ k'o shaˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ haw tsuhˆ jaˇ k'ai tuˬ heˆ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, haw ve awˬ shaˉ hkeh la ve maˇ heˆ le, haw ve awˬ shaˉ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ taˆ e tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo 42, 43 องศา hk'a gaˬ taˆ gaˬ la-oˬ ve naˉ le. Hk'e te leh aˉ nyi htaˇ 28 nyi le, awˬ ha pa naˉ aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ suhˉ nyi cawˇ ve yoˬ. Mvuhˇ awˬ le จังหวัดตาก leh จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ mehˍ, haw jaˇ leuˉ jaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, 46.6 องศา taˆ la ve ceˇ. Chi teˇ hkui aꞈ shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ mvuhˇmiˬ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ leuˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Shaˍ meuˇ maˇ heˆ ve awˬ lawn k'o, haw jaˇ tsuhˆ jaˇ leuˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ shu aꞈ kehˉ haw tsuhˆ jaˇ ve, haw ve awˬ shaˉ taˆ maˇ jaˇ ve lehˬ, จังหวัดตาก leh จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ law mehˍ, 46.6 องศา tehˆ g'a ve ceˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 42 taˍ leh 43 องศา awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ. Tsuhˆ jaˇ-oˬ mehˍ le, 40 hpaˆ taˆ laˇ kaꞈ. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ แม่ฮ่องสอน hpawˇ leh awˬ จังหวัดตาก hpawˇ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e le le awˬ hkawˇ a tcuhˉ ka laˇ mehˍ le, awˬ lawn sa taˇ feu taˆ laˇ แม่ฮ่องสอน hpawˇ leh awˬ จังหวัดตาก hpawˇ chehˇ a ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ ve taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha taˇ k'aw k'oˆ ve law mehˍ. 44 องศา hpaˆ gaˬ laˇ k'o lehˬ le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi haw jaˇ ceˇ hk'aˬ hpawˇ le haw jaˇ ve awˬ ti kaꞈ tcuhˉ hto maˍ laˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ shu aꞈ kehˉ haw jaˇ ve le, จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ leh จังหวัดตาก hpawˇ law mehˍ, 44 องศา hpaˆ hk'a gaˬ gaˬ ve ceˇ. Ceˇ dawˇ hpawˇ kaꞈ haw jaˇ ceˇ le. อำเภอเชียงดาว chaw จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve teˇ อำเภอ teˇ heˆ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ le แม่ฮ่องสอน leh จังหวัดตาก hpawˇ 44 องศา hpaˆ taˆ gaˬ ve ceˇ mehˍ le, haw ve awˬ shaˉ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la chehˇ-oˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, k'awꞈ caˉ leh kaꞈ le shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ haw k'ai tuˬ sheˍ ceˇ le, haw ve chaw maˇ peuˬ heˆ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e taw taw haw ve chaw kaꞈ dawˇ maˇ taw le. Shawˉ kaꞈ le haw tsuhˆ jaˇ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ le, haw ve awˬ shaˉ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ taˆ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh haw jaˇ leuˉ jaˇ laˇ k'o kaꞈ le ngaˬ hui taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha lehˬ aꞈ kuiˬ le mvuhˇ cha k'aw aꞈ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ naˉ le kanˉ taˇ te k'oˆ law mehˍ le, haw jaˇ leuˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn k'o, haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve chi kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ โรคลมแดด k'oˆ ve le, maˇ nawˇ maˇ hteh te leh mvuhˇ e leh suh la ve naˉ, a naˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ cawˇ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ. Shawˉ pawˍ le, hk'a gaˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ haw jaˇ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ. 42 องศา hk'a gaˬ taˆ gaˬ tuˬ k'oˆ law mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ law k'o, hk'e te aˉ leh le ha pa suhˉ nyiˇ nyi taˍ leh awˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ peuˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ teˇ taw gaˬ la naˍ maˇ suh, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ ceˇ, vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Leh le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh sa taˇ k'awꞈ piˇ taˆ laˇ ve lehˬ, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ hkui ve awˬ yanˇ meuˇ a maˇ pawˍ loꞈ la ceˇ mehˍ. Haw ve awˬ yanˇ maw jaˇ ve ceˇ le. Chi hk'awꞈ paˇ haw ve awˬ yanˇ maw jaˇ ve, hk'e k'o mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ meh hk'aˬ htaˇ ehˍ pawˍ loꞈ la tuˬ le k'oˆ k'o le, ngaˇ ha pa awˬ suhˉ teˇ suhˉ peuˬ la hpawˇ htaˇ e leh le, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ taˍ pawˍ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ ha pa peuˬ aˉ leh ngaˇ ha pa awˬ suhˉ teˇ suhˉ htaˇ le, ngaˇ ha pa awˬ suhˉ teˇ suhˉ htaˇ e leh mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ pawˍ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, guˇ chuˇ guˇ hkehˇ leh haw chiˇ haw moꞈ jaˇ ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ cha chiˇ ve k'o hto peu eˬ ve yoˬ mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˇ lehˬ, a e leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chiˇ jaˇ haw jaˇ le. Ca hkaˍ kaꞈ maˇ g'a-oˬ le, awˬ baˬ hpawˇ tawˆ e piˇ nyi teˇ hkui teˇ kaꞈ le aˬ miˍ chiˇ a laˇ ve hk'e yoˬ le. Chi teˇ ceuˬ haw jaˇ chiˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ chehˇ ceˇ mehˍ le. Haw jaˇ chiˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'awꞈ haw ve awˬ yanˇ meh k'awˇ ha pa hk'a gaˬ gaˬ e tuˬ k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ cawˬ k'oˆ daꞈ k'ai chehˇ lawˬ k'oˆ ma, k'awˇ ha pa ceh ceh awˬ maˇ k'ai ceˇ. Yoˬ ve kaꞈ le ngaˇ ha pa peuˬ la hpawˇ law k'o, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ peuˬ leh mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ taˍ pawˍ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, chiˇ jaˇ haw jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo lehˬ, aˬ miˍ hpfuhˇ kaꞈ hk'a caweh taˆ la tuˬ yoˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, haw jaˇ chiˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yehˬ hk'aw k'a hk'aw aˬ miˍ daˇ ไฟฟ้า htaꞈ caˉ taˍ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ neˇ hui hk'a caweh yehˇ maˇ ve htaꞈ pa taw, yehˇ maˇ ve hk'aˇ suh aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ taˆ la tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ponˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, laiˉ chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo haw ve awˬ shaˉ chi hk'awꞈ hk'e taw taw maˇ taˆ jaw heˆ ceˇ mehˍ. 42 องศา le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ shu aꞈ kehˉ jaˇ jaˇ ve lawˬ le. Hk'e k'o jaˇ jaˇ ve lehˬ, จังหวัดตาก le, จังหวัดแม่ฮ่องสอน le, อำเภอเมืองลำปาง hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ chiˇ jaˇ haw jaˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ hpehꞈ ve lawˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ maˇ chaweh dawˬ leh le, awˬ to teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teh hawˇ taˍ ve maˇ cawˬ ceˇ. Shu aꞈ kehˉ jaˇ jaˇ ve miˬguiˬ liꞈ maꞈ htaꞈ nyi a nyi k'o lehˬ, แม่ฮ่องสอน hpawˇ lawˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, 46 องศา ceˇ haw ve awˬ shaˉ le. Hk'e k'o เชียงใหม่ 42.5 ceˇ le. Hk'e te leh le ลำปาง hpawˇ 44 ceˇ mehˍ, ลำพูน kaꞈ 44 ceˇ, อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง hpawˇ naˉ le 44.2 ceˇ. จังหวัดแพร่ 43.6 ceˇ. เชียงราย hpawˇ kaꞈ chiˇ jaˇ ve yoˬ le, 42 ceˇ le. Hk'e te leh จังหวัดน่าน hpawˇ kaꞈ 44 ceˇ. Oˇ laiˉ hpawˇ chiˇ jaˇ haw jaˇ lawˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, จังหวัดอุตรดิตถ์ hpawˇ kaꞈ chiˇ jaˇ lawˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ chiˇ jaˇ leuˉ jaˇ ve lehˬ, จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ 44.6 gaˬ ve lawˬ le. Haw jaˇ chiˇ jaˇ ve awˬ ti lehˬ, จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ lawˬ mehˍ le, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ shu mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ ciˉ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ. Neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo haw jaˇ chiˇ jaˇ ve laiˉ g'aˇ kaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve le. Tuꞈ hkanˍ jaˇ le, haw jaˇ chiˇ jaˇ leuˉ ve kaꞈ ca hkanˍ kaꞈ maˇ g'aˇ la yoˬ. Chehˇ maˇ daꞈ, zuhꞈ muiˉ k'ai maˇ mehˍ le, haw jaˇ chiˇ jaˇ tehꞈ k'o nyi ma maˇ sha. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ le k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le, สำนักข่าว awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ k'awꞈ piˇ laˇ taˍ ve naˉ, yaꞈ nyi ceˇ le, maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ ceˇ k'oˆ ma haw jaˇ ve ceˇ, 56 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haw jaˇ ve maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ ceˇ hk'awꞈ ceˇ mehˍ. Mvuhˇmiˬ kaꞈ suꞈ shaꞈ le haw ve le awˬ to kaꞈ maˇ chehˇ sha te k'o, mvuhˇ haw shaˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la leh k'awꞈ haw jaˇ chiˇ jaˇ ve lawˬ mehˍ le, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ peuˬ laˇ ve 50 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haw ve awˬ shaˉ chi hk'awꞈ hk'e taw taw maˇ taˆ jaw ceˇ. Teˇ hk'e k'o, maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ haw ve awˬ shaˉ hk'aˬ ma taˆ ve hehˉ le nawˬ hui dawˇ k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ le, yaꞈ nyi le taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo, 48.2 องศา ceˇ mehˍ. Maˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo le, nuˇ awˬ hk'e le, chaˇ ngaˬ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a le, maˇ liꞈ baˬ law le htaiˇ miˬ, hehˆ, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ ceˇ k'oˆ ma haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve le. Hk'e k'o, laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ, aˬ shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ maˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo haw ve awˬ shaˉ le, teˇ kaˬ le le aꞈ kehˉ kaꞈ jaˇ jaˇ law, 48 องศา ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ to hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ g'aꞈ la ve yoˬ. Hk'e k'o, k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ poˬ htoˬ le ngaˬ hui geh awˬ hk'e taw taw haw ve suh la yoˬ. Teˇ pawˆ nuˇ awˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ มณฑลเจียงซี k'oˆ ve le, maˇ heˆ kaꞈ nuˇ awˬ เมืองฝูงจัว k'oˆ ve teˇ taw hpawˇ, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ceˇ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve, poˬ htoˬ k'awꞈ kaˆ leh a ngeu k'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e taw taw kaꞈ k'awꞈ k'ai law, poˬ htoˬ vaˇ suhˍ ce la ve le. G'aˆ g'u hk'e le yoˬ ceˇ teˇ suhˍ ve kaꞈ poˬ htoˬ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e k'o, yehˬ maˇ k'oˆ kaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mehˆ g'uiˇ kaꞈ pawˆ hkuˇ peuˬ ve ceˇ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ k'awꞈ laˬ jaˇ ve vaˇ suhˍ ce la ve g'aˆ g'u hkui hkui ceˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ le nuˇ awˬ vaˇ suhˍ ce jaˇ ve เมืองฝูงจัว leh มณฑลเจียงซี hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ceˇ mehˍ poˬ htoˬ pawˆ jaˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ kaˆ jaˇ ve อุณหภูมิติดลบ le 5 องศา k'ai ve ceˇ kaˆ jaˇ ve naˉ poˬ htoˬ le. K'awꞈ haw jaˇ tsuhˆ jaˇ le ngaˬ hui aˬ shaˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ yaꞈ hk'aˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ teˇ hpawˇ law k'o k'awꞈ kaˆ jaˇ ve a ngeu kaꞈ k'a, vaˇ suhˍ lonˉ kaꞈ teˇ suhˍ ve a g'aˆ g'u hkui hkui ceˇ mehˍ le. Kaˇ mehˆ g'uiˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hkuˇ peuˬ ve ceˇ, yehˬ kaꞈ paˆ peuˬ ve ceˇ mehˍ. A loˬ le aˬ ma kaꞈ cawˇ lawˬ keu lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ca maˇ g'a la yoˬ law mehˍ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o le, kaˆ kuˇ ve a ngeu k'a ve ceˇ, teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o haw ve suh la yoˬ le. Teˇ kaꞈ le teˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le hk'e te leh nuˇ Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ ceˇ k'oˆ ma chi teˇ hkui haw ve awˬ shaˉ meuˇ loꞈ la ve ceˇ. Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ hk'e te leh liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ kaꞈ nyiˇ nyi hoˆ baˬ ve ceˇ mehˍ. Haw jaˇ ve htaꞈ pa taw le ca dawˇ kaꞈ maˇ hto le haw jaˇ. A la k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ liꞈ hiˉ kaꞈ maˇ g'a ve naˉ. Le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le mvuhˇ cha tsuhꞈ kuiˬ awˬ kanˉ g'a te caˇ ve law k'o lehˬ, iˉ kaˆ maˇ chaweh maˇ chaweh dawˬ leh teˇ hkui kanˉ te teˇ hkui k'o, hk'a dehꞈ hehꞈ mehˍ le. Tsuhꞈ jaˇ leuˉ jaˇ kaꞈ hk'e taw taw taˇ hkanˍ te le awˬ lawn k'o, maˇ nawˇ maˇ hteh te leh mvuhˇ e k'o ngaˬ hui awˬ to a shaꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a sho k'ai la ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le teˇ law k'awꞈ na k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ cha tsuhꞈ leh haw ve ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ, hpu kuˉ piˇ kaꞈ haw jaˇ mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ, yaꞈ nyi 29 nyi awˬ hk'aw lo 2 ha pa April ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ g'aˆ g'u awˬ hpfuhˇ teˇ suhˍ ve a 20 sa taˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ poˬ htoˬ le. G'aˆ g'u kaꞈ g'aˇ hteꞈ taˆ ve, pawˇ jaˇ-oˬ ve g'aˆ g'u k'oˆ ma, caˇ pfuhˇ jaˇ-oˬ ve g'aˆ g'u k'oˆ le, te caˇ sha jaˇ ve kaꞈ g'aˆ g'u le. Yaˇ ehˉ taˍ leh chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ caˇ hpehꞈ ve g'aˆ g'u le. Awˬ bon cawˬ ve caˇ tuˬ protein cawˬ maˇ ve kaꞈ g'aˆ g'u yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi 29 nyi 2 ha pa April ha pa taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, g'aˆ g'u kaꞈ le teˇ g'u ve a 20 sa taˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ. A loˬ le, g'aˆ g'u kaꞈ g'aˇ hteꞈ hk'aˇ laˇ-oˬ mehˍ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui le g'aˆ g'u mehˍ teˇ suhˍ ve a le, le oˇ ราคาส่ง ceˇ mehˍ le. Chaw naˇ farm awˬ vuiˬ a ve naˉ, 3 baꞈ 60 sa taˇ ceˇ le. 3 baꞈ 60 sa taˇ. Yaꞈ hk'aˇ neˇ hui geh awˬ gaˬ la k'o, 5 baꞈ 6 baꞈ k'ai-oˬ mehˍ le. Poˬ htoˬ poˬ htoˬ, g'aˆ g'u kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ ve k'awꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaˇ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ law k'o g'aˆ g'u a pa taw a shaꞈ te a ve kaꞈ cawˬ ve naˉ, maˇ te le k'o g'aˆ g'u chaw caˇ pfuhˇ leh pawˇ kaꞈ pawˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi kaꞈ teˇ pawˆ g'aˆ g'u awˬ hpfuhˇ 20 sa taˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ le. Teˇ g'u ve a teˇ hpehˇ ve a 6 baꞈ hpaˆ taˆ-oˬ ve mehˍ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ heꞈ ceˇ le. A loˬ chi kaꞈ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ mvuhˇ cha tsuhꞈ leh haw ve hk'a shuˍ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ taˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o law nyi a ve teˇ yoˬ le, chi teˇ ha pa peuˬ aˉ leh shawˉ teˇ ha pa ngaˇ ha pa ve awˬ yanˇ, Lawn k'o, ngaˬ hui kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpuˇ teˇ hpaˍ taˆ laˇ k'oˆ ve law a ve ceh tiˉ yoˬ. Kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpuˇ maˇ taˆ heˆ kaꞈ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ taˆ leh law a ve maw jaˇ oˬ, maw jaˇ oˬ le, maw jaˇ oˬ. Hk'e leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ oˬ, ngaˬ awˬ pon k'o maw jaˇ oˬ k'oˆ ma le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ taˆ law a ve naˉ. Hk'e te leh le, daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ ciˉ k'awꞈ na shaˍ. Awˬ shawˉ mawˬ le, awˬ shawˉ shawˉ, awˬ shawˉ shawˉ chi awˬ kuˉ htiˆ hpawˇ ve hkeꞈ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve naˉ le, awˬ shawˉ shawˉ k'oˆ ve, hk'e k'o awˬ shawˉ mawˬ law k'o neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˉ le kuˉ htiˆ maˇ shawˍ ve จังหวัด awˬ hk'aw lo hpawˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ shawˉ mawˬ k'oˆ ve le, hk'aˆ hk'aw awˬ ta, mawˇ awˬ ta, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ ta g'a ga nyi haꞈ shaˉ ve naˉ, อสม. k'oˆ ve teˇ hk'aˆ le le kaꞈ cawˬ mehˍ le, เจ้าหน้าที่ อสม. k'oˆ ve. Hk'e k'o เจ้าหน้าที่ อสม. teˇ hpaˍ le peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo คณะรัฐมนตรี jeˬ daꞈ leh awˬ jeˬ chiˆ ve awˬ hk'aw lo naˉ, อสม. teˇ hpaˍ le g'a hpu taˆ piˇ a k'oˆ ve naˉ, teˇ ha pa ve 20 baꞈ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a heꞈ ve mehˍ, a nyi hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ taˍ taˆ oˬ ve le, 10 ha pa htaˇ kaꞈ taˆ la oˬ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ g'a sheˍ. Le hk'e k'o awˬ hpu chi teˇ hpaˍ le อสม. leh อสส. te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ga laˇ tuˬ ve 5 ha pa, 4 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, อสม. leh อสส. teˇ hpaˍ 15 nyi 5 ha pa htaˇ law k'o, hpu toꞈ beuꞈ k'oˆ ve le peuˬ laˇ ve nawˬ g'a cawˇ leh maˇ g'a ve naˉ le, teˇ g'aˇ ve 800 baꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. A lo อสม. อสส. te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ha lehˬ tuˬ cawˬ le, ha pa peuˬ la hpawˇ law k'o, 15 nyi le ha pa teˇ hkuˇ hpawˇ naˉ le, daꞈ ve sa taˇ loꞈ la law teˇ g'aˇ ve 8,000 g'a ve law mehˍ le, อสม. leh อสส. te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le maˇ oˬ ve อสม. teˇ tiˉ yoˬ le, ngaˬ hui จังหวัด awˬ hk'aw lo law k'o, kuˇ htiꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve le อสส. chaw. Hk'e k'o 15 nyi 5 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hpu baꞈ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ ve 800 baꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ k'o naˉ le g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o teˇ ha pa ve 200 baꞈ k'awꞈ caˉ g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. อสม. te ve ha pa hpuˇ i jaˇ leh le teˇ hpaˍ k'o maˇ te gaˇ ve naˉ, shu ceuˬ te ve maˇ te gaˇ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ i ve kanˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ nyi mawˬ leh le, g'a hpu taˆ piˇ ve ceˇ mehˍ le. Teˇ ha pa ve 200 baꞈ taˍ piˇ k'ai ve naˉ. Hk'e te leh peuˬ laˇ htaˇ maˇ g'a ve hpu hk'a peu-eˬ teˇ pawˆ teˇ k'awꞈ pawˇ daꞈ k'o, teˇ diˬ le 800 baꞈ chi teˇ ha pa peuˬ leh shawˉ teˇ ha pa 15 nyi 5 ha pa htaˇ law k'o, hpu baꞈ chi teˇ hpaˍ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. อสม. leh อสส. teˇ hpaˍ geh teˇ geh g'a ga ha lehˬ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, รัฐมนตรี teˇ hpaˍ kaꞈ le, ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh, a lo kanˇ paˍ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ law mehˍ le. Hk'e k'o peuˬ laˇ htaˇ, รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข ve le หมอสละอู่ นายแพทย์ชลน่าน kaꞈ, รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข ve piˇ htawˇ aꞈ le maˇ g'a mvuh lawˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Chaw yaˇ ve aˉ yaˇ chaw le teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ ceh pfuhˇ a ve mehˍ. Aˉ yaˇ k'oˆ ve awˬ neˉ hui geh awˬ co co taiˍ taiˍ maˇ chehˇ le, teˇ g'aˇ teˇ tcuhˉ g'a pehˬ pfuhˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o aˉ yaˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, aˉ yaˇ htaꞈ yehˇ leh shu aꞈ fawˉ mehˍ ve taˇ te. Awˬ lawn k'o nawˬ aˉ yaˇ ce laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ shu nawˬ aꞈ hpoˆ naˆ la mehˍ le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ aˉ yaˇ caˇ laˇ k'o le, kanˇ paˆ cawˬ laˇ k'o, aˉ yaˇ kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh, hk'e k'oˆ le hkuiˬ muiˬ ve k'oˆ laˇ, caˇ muiˬ ve hkuiˬ muiˬ ve le shu aꞈ naꞈ mvuhˇ naꞈ taw te fawˉ mehˍ ve naˉ le, chi hk'e teˇ hpaˍ tawˇ hkawˇ yehˇ ve maˇ k'oˆ, te tawˆ la ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o kanˇ paˆ cawˬ aˉ yaˇ cawˬ laˇ k'o, te yawˇ uiˍ jaˇ-oˬ dawˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ aˉ yaˇ chaw taˇ ve le hk'e le yoˬ mehˍ le. Awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, awˬ guiˬ k'uˉ chaw g'a heꞈ tehꞈ aˉ ve le. Hk'e k'o aˉ yaˇ peuˬ a laˇ k'o le, shu nawˬ aꞈ hpoˆ diˇ la mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw aˉ yaˇ pfuhˇ a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, aˉ yaˇ nawˬ aꞈ teˇ co-e k'uˉ suh tuˬ maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw le, awˬ hoˉ awˬ naˬ g'a te leh, kanˇ paˆ cawˬ htaˇ aˉ yaˇ cawˬ htaˇ law k'o daꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te. Awˬ lawn k'o nawˬ aˉ yaˇ ce laˇ ve teˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le nawˬ ve aˉ yaˇ ce-oˬ kaꞈ le, nawˬ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, aˉ yaˇ pfuhˇ a leh le kanˇ paˆ yehˇ leh, shu aꞈ naꞈ mvuhˇ naꞈ taw chi hk'e te ve lehˬ, aˉ yaˇ ce laˇ k'o shu hpoˆ naˆ laˇ k'oˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, cawˬ taˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ k'oˆ, aˉ yaˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ co co taiˍ taiˍ neˉ hui geh awˬ chehˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw le, aˉ yaˇ cawˬ htaˇ kanˇ paˆ cawˬ htaˇ le daꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh kanˉ te mehˍ. Nyi a nyi sheˍ le, รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข neˉ awˬ teˇ hk'awꞈ kaꞈ aˉ yaˇ piˇ htawꞈ aˉ yaˇ รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข maˇ g'a mui aˉ lawˬ le. Hk'e k'o, teˇ ceuˬ le le kaꞈ piˍ pa k'ai puiˉ ve yoˬ le. Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve, hpehꞈ sha paw sha kaꞈ awˬ gui maˇ nawꞈ ceˇ, haˍ ve g'awˇ ve k'oˆ kaꞈ awˬ gui maˇ nawꞈ ceˇ le. Chaw bon chaw maˇ mawˬ ceˇ mehˍ. Hpehꞈ sha gaˇ kaꞈ mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ ceˇ, haˍ g'awˇ e gaˇ kaꞈ mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tawˇ pawˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ, yaw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ, te tawˆ la ve taˇ heꞈ chi teˇ hpaˍ, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ te piˇ daꞈ le. Awˬ lawn k'o, shawˉ pawˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ nawˬ pon ngaˬ pon cawˬ heˆ naˍ maˇ cawˬ naˍ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh k'awꞈ na k'ai shaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ mvuhˇ hpeuꞈ le, ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ mawꞈ htawꞈ g'aꞈ toˇ ve shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ. Chi teˇ hkui แก๊งซามูไร ceˇ k'oˆ ma le, aˉ htiꞈ aˉ htaw taˆ toˇ a leh, mawꞈ htawꞈ g'aꞈ leh awˬ moˍ awˬ moˍ te chehˇ law ceˇ. Aˉ miˬ haˉ kaꞈ le mvuhˇ awˬ วัดร่ำเปิง teˇ taw hpawˇ le, yaˇ nehˬ awˬ moˍ aˉ htaw taˆ ve แก๊งซามูไร k'oˆ ve naˉ chi teˇ hpaˍ aˉ htaw g'aꞈ chaw laˇ ve ceˇ, aˉ hk'aw hk'a gaˬ kawˆ jaˇ le. Hk'e te leh ngaˬ hui sa taˇ kaꞈ g'a kaˇ-oˬ mehˍ. Jaˍ paˍ mvuhˇ miˬ ve แก๊งซามูไร ceˇ k'oˆ ma le, yawˇ hui awˬ hk'aw kanˉ te paˍ maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve htaꞈ pa taw po htoˇ k'awꞈ tawˆ ve law ceˇ, awˬ chaw dawˆ pehˍ ve naˉ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ kaꞈ le, Jaˍ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ taˍ nyuꞈ htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ g'a te tuˬ le, caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh awˬ hk'aˇ gu k'ai chehˇ ve yoˬ. Kawˆ jaˇ le, chi beuꞈ chaw yaˇ mehˍ. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ kaꞈ nyi ma maˇ daꞈ law mehˍ le. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma awˬ kiˇ k'o shawˍ puiˉ jaˇ, awˬ baˬ hpawˇ k'o nyi sha daꞈ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw lo le, nyi ma maˇ zuhˬ law mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ teˇ g'aˇ tiˉ law k'o taˇ te toˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Shaˍ leuˉ leh kaꞈ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ law k'o shu aꞈ maˇ g'a puiˉ ve htaꞈ pa taw naˉ le, teˇ g'aˇ tiˉ taˇ te toˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn sa taˇ chi teˇ lawn g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon kaꞈ hkiˉ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ maˇ jaˇ le. Hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ kanˉ te caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ taˇ te toˬ le, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ ca leh te toˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, oˉ k'oˍ mvuh hpfuhˇ e ve chi mehˍ, chaw mawˇ teˇ hpfuhˇ puiˉ ve laˇ. Maˇ heˆ ceˇ mehˍ le, oˉ k'oˍ hpfuhˇ leh mawˇ ve shawˍ maˇ hpehꞈ ceˇ. Awˬ lawn k'o yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ law k'o le, a shaꞈ maˇ maˇ heˆ maˇ mawˇ heˆ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ oˉ k'oˍ hpfuhˇ e ve mehˍ. Chi ve kaꞈ le laiˉ ceuˬ ve hpehꞈ tawˆ la kuiˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o oˉ k'oˍ mvuh hpfuhˇ ve chi aꞈ ma hpehꞈ laˬ ve le. A ciˉ nyi a nyi shaˍ le, awˬ lawn teˇ yanˇ lehˬ le, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ laˬ ve ceˇ le. Neˉ hui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ leh oˉ k'oˍ mvuh hpfuhˇ puiˉ jaˇ ve law k'o le, yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ oˉ k'oˍ hpfuhˇ ve kaꞈ cawˬ ve ceˇ. Shaˍ leuˉ leh kaꞈ le Europe chaw teˇ moˍ ceˇ k'oˆ ma le, awˬ shaˍ hpfuhˇ e ve teˇ moˍ ceˇ k'oˆ ma oˉ k'oˍ mvuh hpfuhˇ e puiˉ jaˇ ve. Ngaˬ hui a shaꞈ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw aꞈ kehˉ kaꞈ oˉ k'oˍ hpfuhˇ e puiˉ jaˇ ve ceˇ. Europe mvuhˇ miˬ teˇ taw chehˇ a ve hpfuhˇ jaˇ ve le, chaw hpfuhˇ teˇ hpaˍ ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ k'o kaꞈ a naˍ htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ laˬ ve ceˇ. Paˍ vaˇ a naˍ maˇ k'oˆ le, awˬ suhˍ maˇ nyiˉ daꞈ ve a naˍ le, โรคไทรอยด์ k'oˆ ve a naˍ le, โรคด่างขาว k'oˆ ve a naˍ lehˬ, teˇ pawˆ pawˆ law k'o jawˬ caˆ teˇ hpaˍ kaꞈ caˉ daꞈ laˬ ve ceˇ le. Oˉ k'oˍ mvuh hpfuhˇ e ve naˉ le, mawˇ e leh oˉ k'oˍ mvuh hpfuhˇ e ve teˇ maˇ heˆ law mehˍ le. Hk'e k'o teˇ yanˇ yanˇ law k'o ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ caˉ daꞈ laˬ ve ceˇ. Tzuhˬ dawˬ shuˉ dawˬ jaˇ ve chi kaꞈ le oˉ k'oˍ mvuh hpfuhˇ vaiˇ ve ceˇ le. Oˉ k'oˍ mvuh hpfuhˇ vaiˇ ve ceˇ mehˍ le, caˇ tuˬ maˇ lawꞈ ve วิตามิน B12 ธาตุเหล็ก ทองแดง chi teˇ hpaˍ caˇ maˇ lawꞈ ve kaꞈ le, oˉ k'oˍ mvuh chi teˇ hpaˍ hpfuhˇ vaiˇ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui oˉ k'oˍ mvuh haˆ maˇ g'a hpfuhˇ e tuˬ naˉ le, oˉ k'oˍ mvuh maˇ g'a hpfuhˇ vaiˇ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le k'oˆ k'o le, g'a jehˇ ve awˬ yanˇ g'aˇ hk'a dehꞈ jehˇ ceˇ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ piˇ k'oˆ ve naˉ le, hk'a dehꞈ g'a zuhꞈ ve shuˉ maˇ k'oˆ tzuhˬ teˇ hpaˍ chi teˇ hpaˍ cawˬ k'ai ceˇ le. Awˬ bon cawˬ ve caˇ tuˬ caˆ ceˇ, oˉ k'oˍ mvuh piˍ jaˇ hpfuhˇ jaˇ leuˉ jaˇ, chi hk'e hpehꞈ la ve law k'o kaꞈ le mawˇ geh awˬ ca tehˆ nyi ceˇ. Awˬ lawn k'o oˉ k'oˍ mvuh hpfuhˇ ve chi kaꞈ neˉ hui awˬ to hk'aw lo le a naˍ teˇ yanˇ yanˇ hpehꞈ tawˆ la ve htaꞈ pa taw, oˉ k'oˍ hpfuhˇ vaiˇ ve chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai puiˉ ve ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh k'awꞈ nyi a shaˍ le, sa taˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ laˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le naˇ viˉ ca awˬ moˍ teˇ hpaˍ naˉ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh le g'a mawˬ ve ceˇ. Chaw ngaˬ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh mawˬ ve maˇ heˆ mehˍ le. Naˇ viˉ ca awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh g'a mawˬ ve chaw yaˇ chaw le, awˬ hpawˇ maˇ k'oˆ, awˬ miˇ ma maˇ k'oˆ, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ hk'awˇ maˆ jaw ve haˉ chaw teˇ pawˆ te jaw ve law k'o le, laiˉ pawˆ kaꞈ k'awꞈ te la puiˉ ve ceˇ mehˍ. Hpuiˇ chaw le hk'e caˇ jaw ve law k'o caˇ ve ceˇ k'oˆ ma, yaꞈ hk'aˇ hpuiˇ chaw hk'e maˇ caˇ ve law k'o hk'e te kaꞈ maˇ caˇ ceˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ ceˇ mehˍ le, chaw yaˇ kaꞈ le haˉ chaw haˉ paˆ te jaw ve law k'o, teˇ pawˆ te aˉ k'o nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ kaꞈ k'awꞈ te puiˉ ve ceˇ. Chi ve lehˬ le ngaˬ chaꞈ nyi tehˆ nyi a ve maˇ heˆ mehˍ le. Chi ve lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh g'a mawˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chaw yaˇ chaw haˉ chaw haˉ paˆ te laˇ k'o, hiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve ceˇ k'oˆ ma. Hiˍ ve naˉ le awˬ miˇ ma hiˍ ve, awˬ hpawˇ aꞈ hiˍ ve, chi oˇ nawˬ nehˆ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ tawˆ la ve ceˇ, hiˍ puiˉ ve le. Chi teˇ yaꞈ loꞈ la ve ceˇ mehˍ. Hiˍ puiˉ ve awˬ ceuˬ cawˬ laˇ k'o lehˬ le, maˇ sawˉ mvuhˇ ceˇ mehˍ le. A shu yawˇ hpawˇ yawˇ miˇ ma hk'a dehꞈ nyi le, chaw yaˇ chaw hiˍ a laˇ k'o lehˬ nyi ma maˇ hteˇ-oˬ ve mehˍ le. Teˇ pawˆ hiˍ nyiˇ pawˆ hiˍ laˇ k'o lehˬ, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ lehˬ awˬ tehˬ k'oˆ laˇ kaꞈ yoˬ tehꞈ maˇ dawˇ mehˍ le. Hk'e k'o, chaw yaˇ chaw haˉ chaw haˉ paˆ te jaw ve law k'o le, teˇ pawˆ te aˉ k'o nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ kaꞈ k'awꞈ te puiˉ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, haˉ chaw haˉ paˆ maˇ te ve lehˬ daꞈ jaˇ-oˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, teˇ pawˆ te aˉ k'o nyiˇ pawˆ kaꞈ k'awꞈ te puiˉ ve ceˇ k'oˆ ma. Te haˆ ve naˉ le, teˇ pawˆ te haˆ awˬ k'o nyiˇ pawˆ kaꞈ k'awꞈ te haˆ k'ai ve le. Hk'e k'o maˇ daꞈ naˉ le, haˉ chaw haˉ paˆ te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw maˇ daꞈ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ k'awꞈ na heˆ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ le, a naˍ htaꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi hpawˇ kanˉ te paˍ mawˇ hti raˆ k'oˆ ve naˉ, yawˇ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve le. Hkoˇ viꞈ a naˍ chi kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ laˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Le k'awꞈ k'awꞈ laˇ-oˬ ceˇ mawˇ hti raˆ k'oˆ leh, hk'e te leh le, kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o, teˇ nyi ve awˬ meunˍ awˬ meunˍ g'aˇ le hkoˇ viꞈ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh haꞈ shaˉ la ve kaꞈ le awˬ meunˍ g'aˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Leh chaw suh ve kaꞈ shehˆ pfuhˍ k'awꞈ taˆ la ve law ceˇ mehˍ. Hkoˇ viꞈ chi kaꞈ mehˉ awˬ hehnˇ dawˇ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ laˇ-oˬ, k'awꞈ k'oˆ laˇ ve a le. Hpehꞈ bawˬ jaˇ le, hkoˇ viꞈ htaꞈ pa taw chaw yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ kaꞈ shu k'ai jaˇ-oˬ mehˍ le. Taˇ k'awꞈ la jaw loˬ le, k'ai awˬ k'o taˇ k'awꞈ k'awꞈ la le. K'ai awˬ k'o taˇ k'awꞈ k'awꞈ la laˇ loˬ le, hkoˇ viꞈ kaꞈ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui a naˍ hkoˇ viꞈ kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ laˇ-oˬ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, เงินกู้ กยศ k'oˆ ve le, liꞈ hiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpu chiˇ leh liꞈ hiˉ ve naˉ hpu diˍ teˇ diˍ cawˬ ve le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo. Awˬ pa awˬ e ga maˇ g'aˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi beuꞈ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ม.4 ม.5 ม.6 k'ai ve naˉ le, chi teˇ hpaˍ chaw เงินกู้ กยศ k'oˆ ve hpu diˍ chi awˬ hk'aw lo chiˇ leh liꞈ hiˉ hpehꞈ ve ปริญญาตรี htaˇ hk'a gaˬ chi hiˉ g'a ve mehˍ. Liꞈ hiˉ hpu ceh tiˉ keu laˇ ve maˇ heˆ le, teˇ nyi pun teˇ nyi caˇ tuˬ ve ha pa hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve, nyiˇ hinˉ shehˆ hinˉ kaꞈ g'a ve law le teˇ ha pa ve aꞈ, เงินกู้ กยศ k'oˆ ve naˉ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ hiˉ leh awˬ peuˬ leh kanˉ kaꞈ te caˇ leh 10 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ceˇ le. Liꞈ hiˉ awˬ peuˬ leh kanˉ kaꞈ te caˇ-oˬ ve naˉ 10 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ceˇ. Teˇ pawˆ kaꞈ เงินกู้ กยศ maˇ ca shehˍ la ceˇ, maˇ ca caˉ daꞈ la ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ le เงินกู้ กยศ k'oˆ ve naˉ, hpu chiˇ leh liꞈ hiˉ a ve chaw teˇ hpaˍ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ ca caˉ daꞈ leh teˇ pawˆ kaꞈ maˇ ca hk'awꞈ shehˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, chi teˇ hkui haˆ caˉ daꞈ la ceˇ mehˍ le. กองทุน กยศ awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ a yiˇ maˇ te heꞈ htaˇ le awˬ lawn k'o, nyi a nyi ve chaw hiˉ ha g'aˇ hk'e cawˬ law ceˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo. Teˇ pawˆ kaꞈ maˇ ca hk'awꞈ shehˍ la ve le, 10 hk'awꞈ gaˬ ve naˉ liꞈ hiˉ awˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ ve aꞈ le. Hk'e k'o chi teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย te a ve hk'a suhˍ a yiˇ te a yoˬ k'oˆ chehˇ ve law mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ leh a shu leh le เงินกู้ กยศ awˬ hk'aw lo hpu chiˇ hkawˇ Hello, a ka lehˬ yaꞈ puiˉ mehˍ. Hello, oˬ htoˇ yaꞈ puiˉ chi awˬ bon uiˍ jaˇ, mai uˉ ca teh a ve law. Sorry mehˍ le, awˬ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Maiˍ uˉ ca teh-a ve lo teˇ hk'e tsuhˇ laˬ ve po htoˇ ngaˬ kaꞈ maˇ nawˇ, chaw paˆ hk'aw mehˉ nyi nyi leh, yawˇ awˬ hkawˇ tcuhˉ maˇ bvuhˬ ve awˬ hkawˇ maˇ kaˇ daꞈ shaꞈ ma awˬ ciˇ yoˬ law mehˍ. Oˬ, yoˬ law yoˬ law, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ hui hk'aw mehˉ maˇ bvuhꞈ taˇ laˇ k'o kaꞈ ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'awꞈ hto laˇ ve yoˬ. Ngaˬ meh maiˍ uˉ ceh ceh tsuhˇ teh-a law k'oˆ ma awˬ paˇ awˬ maˇ teh-a ve cheꞈ teˇ hk'e leh, cheꞈ le, maiˍ chi ve le. A jaˇ hkui uˉ teh-a law maˇ nawˇ-e ve. A loˬ, nawˬ neˇ kaꞈ maˇ daꞈ-aw le, lawˬ hkawˇ ve yoˬ le, maiˍ uˉ teh leh tawˇ g'aˇ hteꞈ kuˬ yaw chehˇ la. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ na leh hk'a dehꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ hto laˇ chehˇ ve kaꞈ, hk'e k'o a maˇ cawˬ kaꞈ hto laˇ mehˍ le. Nawˬ hui maˇ hto laˇ k'o ngaˬ awˬ tawˇ yaw k'e k'o maˇ nawˇ ve le, maˇ nawˇ ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ ve le. Kaˇ-oˬ le naˍ le teˇ pawˆ lehˬ kaˇ daꞈ-oˬ laˇ. Maiˍ awˬ paˇ awˬ tsuhˇ teh-awˬ mehˍ le teˇ pawˆ tuˉ k'o, yaꞈ shehˍ uˉ ca teh-a ve law le, leuˇ-e ve, leuˇ-e ve. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh k'ai shaˍ le. Hk'e k'o, nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngeu kuˇ k'aw yaw shawˍ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ-e kaꞈ maˇ ca shehˍ la jaw ve, hiˉ ha g'aˇ hk'e cawˬ ve law ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpu tsuhˇ leh le liꞈ hiˉ ve chi hk'e teˇ hpaˍ cawˬ leh teˇ pawˆ-e kaꞈ maˇ ca hk'awꞈ shehˍ jaw heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ haꞈ caˍ caˇ daꞈ-e mehˍ le. Awˬ lawn k'o, a yiˇ te-a yoˬ k'oˆ ve law le. Awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ piˇ-a ve maw jaˇ-oˬ ceˇ. 10 hk'awꞈ gaˬ kaꞈ le teˇ pawˆ-e kaꞈ maˇ ca hk'awꞈ shehˍ la ve le. Dawˇ nyi yaˇ gaˬ ve le, tsuhˇ-a ve k'oˆ ve chaw, piˇ laˇ ve k'oˆ ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw g'a hk'awꞈ shehˍ ve yoˬ mehˍ le. Hpu tsuhˇ ve k'oˆ ve g'a hk'awꞈ shehˍ ve yoˬ. Tsuhˇ hkawˇ nawˇ law k'o, hk'awꞈ shehˍ hkawˇ g'a nawˇ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ cawˬ mehˍ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngeu kuˇ k'aw yaw shawˍ tsuhˇ hkawˇ nawˇ leh le, maˇ g'a hk'awꞈ shehˍ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, ธนาคารกรุงไทย awˬ hk'aw lo haꞈ caˍ caˇ daꞈ-e mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ na loꞈ la ve yoˬ. Chaw mawˇ suh ve law k'o le, chaw mawˇ suh htaˇ ga daꞈ tuˬ ve hpu diˍ mehˍ. Hk'aˬ kaꞈ g'a caˉ caˉ daꞈ-e ve le, hk'aˬ hk'e g'a te ve le tehꞈ k'oˆ leh, na laˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ laiˉ pawˆ ngaˬ kaꞈ k'oˆ jaw ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ โทรศัพท์ te loꞈ la leh na laˇ ve htaꞈ pa taw le, teˇ pawˆ k'awꞈ hto laˇ gaˇ ve, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chaw mawˇ teˇ g'aˇ suh ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw mawˇ k'oˆ ve a shaꞈ 60 hk'awꞈ hk'oˆ ve chaw mawˇ k'oˆ ve mehˍ. Teˇ hpaˍ k'awꞈ na laˇ ve, chaw mawˇ k'oˆ ve mehˍ a shaꞈ hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ ve le ceˇ. Ha loˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'a na k'o na peu-eˬ ve le. Chaw mawˇ k'oˆ laˇ htaˇ gaˬ k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve chaw mawˇ chaw a shaꞈ 60 hk'awꞈ hk'oˆ ve chaw mawˇ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw leh chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ hk'oˆ ve ca suh puiˉ ve law k'o le, hpu ga piˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve law mehˍ le. Hpu ga piˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ ve a suh htaˇ ga daꞈ tuˬ ve naˉ le, 3000 baꞈ hk'e cawˬ ve law mehˍ. Chaw mawˇ suh ve law k'o le. Hk'e k'o, chi ve lehˬ hk'aˬ kaꞈ g'a ca caˉ daꞈ ve le k'oˆ k'o le, กรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ k'oˆ ve le, พม. k'oˆ ve naˉ, maˇ awˬ ve ศาลากลางจังหวัด awˬ hk'aw lo teˇ จังหวัด le le kaꞈ saˉ naˉ chi ve te ve yoˬ. Hk'e k'o le, teˇ g'aˇ ve a 3000 baꞈ ceˇ le. Le, teˇ g'aˇ ve a 3000 baꞈ ceh tiˉ mehˍ le. Hk'e k'o, chaw mawˇ suh ve teˇ yanˇ htaˇ 3000 baꞈ ve chi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ chaw mawˇ suh htaˇ ga daꞈ tuˬ ve chi, ca yuˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ le, คุณสมบัติ k'oˆ ve naˉ le, aˬ ma aˬ ma g'a cawˬ ve le k'oˆ k'o le, awˉ lawˉ teˇ yanˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ hk'oˆ ve chaw mawˇ suh ve le, chaw mawˇ Htaiˇ chaw g'a hpehꞈ ve naˉ, Htaiˇ baˆ g'a cawˬ ve, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o le, sha jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ kaꞈ haˍ g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, chehˇ taˍ ve hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo hk'aˆ shehˍ maˇ k'o bon yehˬ hk'aw le, maˇ heˆ kaꞈ kanˉ te paˍ le hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo nyi haꞈ shaˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ law tcuh hpehꞈ ve ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui chaw mawˇ suh ve teˇ yanˇ htaˇ le hk'aˬ kaꞈ g'a ca ยื่น ve le, aˬ ma aˬ ma หลักฐาน เอกสาร g'a yuˬ k'ai ve le k'oˆ k'o le, awˉ lawˉ teˇ yanˇ chaw suh ve teˇ yanˇ htaˇ, a hpuiˇ awˬ chaw suh ve liꞈ maꞈ g'a ca te ve naˉ, ใบมรณบัตร k'oˆ ve le, chaw mawˇ suh ve le, paw la htaˇ kaꞈ ใบเกิด cawˬ ve hk'a shuˍ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw k'awꞈ suh kaꞈ teˇ pawˆ suh ve liꞈ maꞈ g'a k'awꞈ cawˬ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o, suh ve liꞈ maꞈ naˉ, suh ve liꞈ maꞈ k'oˆ loˬ naˉ le, ใบมรณบัตร k'oˆ ve teˇ hpaˍ g'a yuˬ k'ai ve ceˇ le. Yuˬ k'ai leh, aˬ ma aˬ ma g'a te heꞈ le k'oˆ k'o le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้สูงอายุ le chi beuꞈ chaw บัตรประชาชน yoˬ le. oˇ ve kaꞈ บัตรประชาชน kaꞈ g'a yuˬ k'ai ve naˉ le. Hk'e te leh awˬ ha htawnˍ ve kaꞈ ceˇ le, g'a yuˬ k'ai ve ceˇ le, awˬ ha htawnˍ ve kaꞈ g'a yuˬ k'ai ve naˉ. Hk'e te leh ngaˬ hui hpu haꞈ yuˬ shehˍ hpaˇ naˉ awˬ yaˇ awˬ duˬ naˉ le, 30,000 baꞈ chi g'a ve law k'o, a shu teˇ g'aˇ geh awˬ loˍ la tuˬ ve naˉ le. Oˇ ve kaꞈ บัตร teˇ hpaˍ leh yehˬ naˍ baꞈ kaꞈ g'a yuˬ k'ai leh, หมายเลขบัญชี teˇ hpaˍ kaꞈ g'a yuˬ k'ai ve law mehˍ le. Hk'e k'o, chaw mawˇ suh ve teˇ yanˇ htaˇ 6 ha pa awˬ hk'aw lo le awˬ lawn haˆ g'a ca te ve law le. 6 ha pa awˬ leuˉ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le maˇ g'a-oˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ na laˇ ve htaꞈ pa taw le daꞈ jaˇ ve yoˬ. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o, 20,000 baꞈ ceh g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui 30,000 baꞈ g'a-oˬ ve yoˬ le. Chaw mawˇ teˇ g'aˇ suh ve law k'o le, ga daꞈ tuˬ ve k'oˆ lo naˉ le, caˉ daꞈ kuiˬ lehˬ พมจ. maˇ heˆ kaꞈ อำเภอ สำนักงานเทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ca na daꞈ a nyi le awˬ ti laiˉ kaꞈ chi hk'e k'oˆ a laˇ ve le sa taˇ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o 6 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ le haˆ g'a ca caˉ daꞈ e ve 6 ha pa awˬ leuˉ k'ai ve a laˇ ve law k'o, le chaw mawˇ suh htaˇ ga daꞈ tuˬ ve 30,000 baꞈ ve chi teˇ hpaˍ maˇ g'a ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ chaw mawˇ teˇ g'aˇ suh ve law k'o le, chaw mawˇ k'oˆ k'o a shaꞈ 66 hk'oˆ ve chaw mawˇ mehˍ le. Yaˇ nehˬ maˇ heˆ le, chaw mawˇ ceh tiˉ law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ yehˬ k'a hk'aw chaw mawˇ teˇ hpaˍ ca suh puiˉ ve law k'o, le chaw suh htaˇ ga daꞈ tuˬ ve 30,000 baꞈ hpu di cawˬ ve law tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ lawn le hk'e te leh laiˉ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve k'oˆ ma, พมจ. geh awˬ kaꞈ te k'ai a law le teˇ hpaˍ law k'o le awˬ lawn teˇ hpaˍ ca na daꞈ ve daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Naˉ leh ngaˬ kaꞈ k'awꞈ hto laˇ ve daꞈ jaˇ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ kaꞈ sa taˇ piˇ laˇ ve hk'aˇ suh ceh paoˉ laˇ ve htaꞈ pa taw le, hk'a peu-eˬ maˇ shiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi a puˍ teˇ g'aˇ nuˇ awˬ hoꞈ maˍ shaˉ hpawˇ chehˇ ve yawˇ k'oˆ laˇ ve, chaw mawˇ aꞈ hu ve yehˬ k'a le 1 ha pa ve 30,000 baꞈ, 2 baꞈ taˍ leh 30,000 baꞈ ga laˇ k'oˆ ve chaw, chaw mawˇ le awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ haꞈ shaˉ piˇ ve, chaw mawˇ a shu yawˇ awˬ to ga maˇ g'a ve le, oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ ga ve ceˇ mehˍ le. Awˬ yaˇ awˬ duˬ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ g'a ve law k'o, awˬ yaˇ sho ve ceh tiˉ yoˬ law mehˍ le. Nawˬ hui awˬ lawn ca te keu kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ nyi haꞈ shaˉ leh chiˇ baˬ piˇ ve le, chaw mawˇ awˬ to ga maˇ g'a ve, oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ pon ceh tiˉ ceˇ. Awˬ lawn k'o, awˬ yaˇ lehˬ le awˬ pa awˬ nyi haꞈ shaˉ ve lehˬ awˬ yaˇ ve kanˉ yoˬ k'oˆ laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o oˇ awˬ yaˇ maˇ nyi haꞈ shaˉ piˇ shu chiˇ baˬ piˇ ve le chaw mawˇ aꞈ le, chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ maˇ cawˬ, chaw mawˇ a shu yawˇ awˬ to ga maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve le, haꞈ ve g'awˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ chaw mawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve aꞈ ga piˇ a k'oˆ ve law le. Hk'e k'o, 1 ha pa ve 20,000 taˍ leh 30,000 ceˇ. Hk'e te leh le chi ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ le นักสังคมสงเคราะห์ k'oˆ ve naˉ, yawˇ hui awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'aꞈ chaˍ sheˍ ve yoˬ. Nga nga ca g'a tuˬ maˇ heˆ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve aꞈ 1,000 g'aˇ hpaˆ ceh tiˉ piˇ ve ceˇ. Le hk'e k'o, 20,000 baꞈ taˍ leh 30,000 baꞈ awˬ hk'aw lo piˇ ve ceˇ. 1 ha pa ve aꞈ, hk'e k'o chi hk'awꞈ paˆ awˬ hk'aw lo 3 ha pa awˬ hk'aw lo ceh tiˉ piˇ ve ceˇ. Le hk'e k'o chi ve kaꞈ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chaw mawˇ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve oˇ hk'e ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ ve aꞈ k'oˆ ve law mehˍ le. Awˬ yaˇ awˬ duˬ chaw mawˇ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve lehˬ, awˬ yaˇ ve kanˉ yoˬ ceˇ. Haꞈ shaˉ g'a ve teˇ hpaˍ law k'o, le maˇ piˇ laˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ shaˉ maˇ g'a ve chaw mawˇ shu chiˇ baˬ piˇ ve oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve aꞈ k'oˆ ve law mehˍ le. Chaw mawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le maˇ heˆ mehˍ le. Tawˇ pa te k'o ngaˬ naˉ ngaˬ pa ngaˬ e ngaˬ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve ngaˬ ca lawˬ e k'o g'a heˆ leh maˇ g'a le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ nyi haꞈ shaˉ g'a ve k'o naˉ le, nyi haꞈ shaˉ g'a ve yaˇ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve k'o naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ pa ngaˬ e ngaˬ maˇ nyi haꞈ shaˉ leh ngaˬ chiˇ baˬ ve naˉ, ngaˬ pa ngaˬ e ngaˬ maˇ nyi haꞈ shaˉ leh chiˇ baˬ leh, oˇ awˬ le awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ mawˬ leh haꞈ k'aˉ leh g'awˆ hu a piˇ ve, oˇ hk'e ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ ga piˇ ve ceˇ. Le oˇ hk'e ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ na g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve law k'o, le nawˬ kaꞈ na g'a veu laˇ ve law k'o ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ pehˬ laˇ le, pehˬ daꞈ cehˇ daꞈ a le. Awˬ lawn k'o ngaˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ shiˍ ve maˇ heˆ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล sa taˇ piˇ laˇ ve hk'aˇ suh nawˬ hui aꞈ paoˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ k'o ca na nyi aˉ leh ca te aˉ leh ngaˬ k'awꞈ hto laˇ ve kaꞈ daꞈ jaˇ le. Ngaˬ teˇ caˉ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chi ma ma ve htaꞈ k'awꞈ hto piˇ k'ai g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o, oˇ ve kaꞈ teˇ diˬ cawˬ heˍ ve law mehˍ le. พมจ. awˬ hk'aw lo k'oˆ ve naˉ, tawˇ pa te leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ naˬ leh le, nawˬ hui awˬ pa e naˬ leh, tuˬ maˇ gaˬ ve le Pampers teˇ hpaˍ g'a yehˇ ve naˉ, chi hk'e ve teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o ga daꞈ tuˬ ve teˇ pawˆ ve aꞈ ceˇ, oˇ ve awˬ teˇ pawˆ ve aꞈ mehˍ le, 2 baꞈ taˍ leh 3 baꞈ hk'e cawˬ ve law. Hk'e te leh le บัตรทอง awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw mawˇ teˇ hpaˍ tuˬ maˇ gaˬ le, tzuhˇ piˇ maˇ gaˬ, aˉ k'aꞈ zuhˬ k'ai maˇ gaˬ ve naˉ, tzuhˇ hk'e g'a toˆ chehˇ ve chaw mawˇ oˇ hk'e ve k'oˆ lo naˉ le Pampers teˇ hpaˍ le บัตรทอง awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'aˬ kaꞈ g'a ca caˉ daꞈ ve le k'oˆ k'o, nawˬ hui hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve เจ้าหน้าที่ อสม. htaꞈ kaꞈ k'oˆ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ caˉ k'awꞈ te hk'aˆ sheh le, maˇ heˆ kaꞈ สถานีอนามัย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล awˬ hk'aw lo g'a ga caˉ daꞈ e hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ le awˬ to ga maˇ g'a ve, maˇ k'oˆ le tuˬ maˇ gaˬ kuiˬ hk'oˆ g'a zuhꞈ leh g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le บัตรทอง awˬ hk'aw lo kaꞈ Pampers teˇ hpaˍ piˇ ve cawˬ ve yoˬ le. Hpaˇ k'aꞈ tehˬ tuˬ naˉ le piˇ ve cawˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui kaꞈ g'a hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon naˉ, awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh, aˬ miˍ ไฟฟ้า ลงทะเบียน ve chi lehˬ le, awˬ yanˇ hk'aˬ htaˆ hk'a gaˬ le k'oˆ leh laiˉ g'aˇ na laˇ ve le. Aˬ miˍ ไฟฟ้า first teˇ yehˬ ve aꞈ 315 baꞈ chaw, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ mehˍ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ cawˬ ve law k'o, maˇ lo maˇ g'a le สิทธิ์ chi ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a. Teˇ yehˬ ve teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a ve le สิทธิ์ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ yehˬ ve teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a ve le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ cawˬ ve chaw k'o maˇ g'a mehˍ. Teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve yawˇ hui kaꞈ g'a-o le k'oˆ laˇ leh, บัตรทอง cawˬ laˇ k'oˆ piˇ maˇ cawˬ ceˇ, maˇ heˆ บัตรคนจน cawˬ laˇ k'oˆ piˇ maˇ cawˬ ceˇ, maˇ cawˬ k'o maˇ g'a le. Awˬ lawn k'o chi ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ g'a ga piˇ a ve le. Hk'e k'o, chi ve mehˍ le, awˬ nyi awˬ haˉ mehˍ hk'aˬ htaˆ hk'a gaˬ maˇ k'oˆ a mawˬ k'oˆ ma le. Yaꞈ hk'aˇ, ยืนยันตัวตน peuˬ hk'awꞈ nawˉ le teˇ ha pa le le 25 nyi g'uˇ suhˍ g'a ยืนยันตัวตน ve ceˇ. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, oˇ teˇ ha pa awˬ hk'aw lo g'a ve k'oˆ ve ceˇ, teˇ yehˬ ve teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a ve ceˇ mehˍ le. Teˇ yehˬ ve teˇ g'aˇ ceh tiˉ le. Hk'e k'o, ลงทะเบียน nyi le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, สำนักงานการไฟฟ้า เว็บไซต์ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน hpehꞈ ve law mehˍ le. Teˇ yanˇ nyi le, aˬ miˍ hpfuhˇ kaꞈ g'a, iˉ kaˆ hpfuhˇ kaꞈ g'a ve law le. Hk'e k'o, ช่วงเวลาลงทะเบียน ceˇ, awˬ yanˇ tehꞈ aˬ viˉ cawˬ ve law mehˍ le. Ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh 31 nyi htaˇ ceˇ, peuˬ aˉ k'o, oˇ teˇ ha pa le le hpaw a ve law mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ ha pa le le ลงทะเบียน ve chaw 25 nyi g'uˇ suhˍ g'a g'a piˇ ve ceˇ. Maˇ heˆ law k'o, aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ teˇ ha pa nawˬ ลงทะเบียน htaˇ maˇ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o, le, ca nyi nyi le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, liꞈ suhˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ bvuhꞈ keu piˇ a kaꞈ le mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, บัตรคนจน cawˬ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, loꞈ e leh te a nyi le, maˇ te puiˉ law k'o na nyi leh le te k'ai mehˍ le. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ chaw teˇ ceuˬ le le kaꞈ neˇ hui teˇ shiˍ neˇ hui teˇ puiˉ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ le. Eˬ le, chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ teˇ tawꞈ paˇ awˬ kaꞈ 128 g'aˇ taˆ la law le. Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ 1600 g'aˇ le chi a heˍ law le, chi teˇ hkui le yaꞈ sheh htaˇ 1700 g'aˇ kaꞈ taˆ laˇ mawˬ le. Hk'e te leh, Lahu Voice Thailand hpawˇ kaꞈ 685 g'aˇ taˆ la law le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw teˇ naꞈ htaˇ awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ bvuhˬ law ceˇ yoˬ le. Maˇ-oˬ, yuˬ teh law k'o maˇ nawˇ k'oˆ ma ngaˬ meh maˇ nawˇ-oˬ le. Awˬ hkawˇ maˇ kaˇ daꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Eˬ le, เสียงโอเคแล้ว ceˇ มนนัชชา taˇ hkiˬ kaꞈ le, star star kaꞈ Laˇ hu kaˇ-oˬ ceˇ, บุญชัย kaꞈ le, maˇ liˇ kaꞈ พัดสมชัย สวัสดีค่ะ ceˇ, awˉ pawˇ awˬ hkawˇ maˇ kaˇ daꞈ mehˍ le, gu a laˇ-oˬ kaˇ-oˬ le teˇ pawˆ lehˬ, a yinˉ kaꞈ le, อาจารย์สุนิต kaꞈ le, ngaˬ pi kaꞈ naˉ le haw jaˇ tsuhˆ jaˇ tehꞈ yoˬ ceˇ, hpaˇ miˇ hpawˇ ve น้องอริสา le สายใต้ kaꞈ le, hui hk'e le maiˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ, teˇ hkui k'awꞈ poˇ ceˇ, teˇ suhˍ lonˉ chu chu te aˉ lehˬ le, a ri ri kaꞈ le ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw ceˇ, ภูมิสิทธิ์ caˬ htiˇ k'oˆ leh haw jaˇ, ลาปา อำเภองาว hpawˇ haw ve suh la yoˬ ceˇ le, ดองคำ kaꞈ le, มินิวัน พอรี่ caˬ heh kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Hk'e te leh, Haiˬ Laˇ huˍ yaˇ paˇ awˬ k'awꞈ nyi shaˍ le comment teˇ hpaˍ naˉ. Ha lehˬ puiˉ jaˇ yoˬ laˇ. Eˬ, le ha lehˬ puiˉ k'o maˇ mawˇ e puiˉ ceˇ. Kaˇ daꞈ jaˇ oˬ mehˍ ceˇ yoˬ laˇ. Le ได้ยินชัดมากแล้วค่ะ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le k'awꞈ hto laˇ ve. Nyi ma suhˍ awˬ ha piˇ laˇ ve mawꞈ nehˉ suhˍ viˆ, caˉ k'aw viˆ ehˉ, kaꞈ tuˉ ehˉ, happy birthday awˬ ha hpu taˆ laˇ ve htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ha lehˬ jaˇ le. Nyi ma suhˍ laꞈ naw peuˬ ehˉ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. เสียงไม่ค่อยดังค่ะ ceˇ yoˬ law le. Yehˬ, ดีใจจัง ceˇ awˬ suhˉ mawˇ teˇ hpaˍ lehˉ mehˍ ดีใจ ve nawˬ hui gaˬ ha lehˬ ve yoˬ le awˬ suhˉ mawˇ teˇ hpaˍ. Teˇ chi ngaˇ nyi ngaˇ ha pa htaˇ law k'o hiˉ hiˉ baꞈ hpu loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ le. A loˬ, ha lehˬ a le. Ha lehˬ kuiˬ mawˬ k'o teˇ geh g'a ga ha lehˬ le. Nyi ma luˬ kuiˬ mawˬ k'o teˇ geh g'a ga dawˇ haˍ le. Teˇ geh g'a ga dawˇ haˍ leh dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ponˬ g'a tuˬ le awˬ hk'aˇ g'a ca daꞈ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le สวัสดีค่ะ ceˇ สวัสดีค่ะ สวยจังเลยพี่ ceˇ. Oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ tawꞈ paˇ ve. Teˇ tawꞈ chi awˬ shehˍ ma daꞈ jaˇ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ daꞈ jaˇ awˬ ma te naˍ maˇ suhˍ. แม่ดูทุกวันค่ะ คุณช่วยผ่อ ceˇ คุณช่วยผ่อ le. Eˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ tawꞈ paˇ awˬ nyi kaꞈ hpehꞈ, hk'aˬ paˇ awˬ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ hpawˇ le le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi beuꞈ สื่อโซเชียลมีเดีย yehˬ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, teˇ hpawˇ le le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ca mawˬ leh awˬ, a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ g'a leuˆ e tuˬ naˉ le, Laˇ huˍ ve tawˇ hkawˇ yehˇ leh sa taˇ pawˆ hto laˇ ve teˇ hpaˍ cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo te k'ai chehˇ ve yoˬ. Laꞈ shawnˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ tawꞈ paˇ awˬ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, nyi ma suhˍ ehˉ piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Teˇ tawꞈ paˇ awˬ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hk'e k'o haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Meuꞈ keu suhˍ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˇ huˍ Voice Thailand hpawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ taˍ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ hpawˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o, hpehˇ yawˇ le, hpehˇ yawˇ cawꞈ naˍ awˬ caˇ awˬ ma naˍ oˉ k'oˍ meuˍ oˉ k'oˍ naˍ law k'o, cawˬ mehˍ le, ca la hpehꞈ sheˍ le. Chi teˇ hkui mawˇ cawˬ biˇ a ve nawˬ hui saˍ laˇ k'o, teˇ nyi pun teˇ nyi feu laˇ k'ai chehˇ ve, aˉ nyi saˍ ve law k'o, yaꞈ nyi feu laˇ k'ai-oˬ mehˍ le. Shawˉ pawˍ law k'o gaˬ la tuˬ yoˬ. โทรศัพท์ maˇ haꞈ laˇ g'a heꞈ mehˍ awˬ ma te le k'oˆ k'o, โทรศัพท์ hk'a peu-eˬ kaꞈ yehˇ leh ไลฟ์สด chehˇ a ve k'oˆ ma. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ teˇ ไลค์ teˇ g'aˇ teˇ แชร์ teˇ g'aˇ teˇ คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e ma e ceh tiˉ yoˬ.